Le martèlement des sabots résonnait aux oreilles de Ning Kuei, un rythme incessant faisant écho aux battements effrénés de son cœur. La poussière s'élevait derrière lui, nuage suffocant annonçant le danger imminent. Il n'osait se retourner, sachant que la vue des cavaliers lancés à sa poursuite ne ferait qu'alimenter sa terreur. Il gagnait du terrain, il le sentait au tremblement qui parcourait la terre aride. Chaque respiration rauque témoignait de ses forces déclinantes. Ses jambes le brûlaient, sa gorge était comme du papier de verre, mais s'arrêter n'était pas une option. Il accéléra le pas, animé par l'adrénaline et une volonté farouche de vivre. Le martèlement rythmé des sabots se mua en un cliquetis d'acier glaçant, transportant Ning Kuei à cette nuit fatidique. La nuit où son monde s'était effondré. Le massacre de sa famille, les flammes engloutissant sa maison, les cris déchirants qui hantaient encore son sommeil. Il revit la résistance acharnée de son père, les supplications désespérées de sa mère. Ses souvenirs refirent surface avec une vengeance impitoyable. Il avait tant essayé d'échapper à son passé, mais les fantômes de cette nuit le poursuivraient à jamais. Le soleil implacable s'abattait sur Ning Kuei alors qu'il traversait en titubant le paysage désolé. Les terres autrefois fertiles s'étaient transformées en un désert desséché, la force vitale de la terre semblant s'être évaporée. La terre craquelée s'étendait à perte de vue, témoignage de la sécheresse impitoyable qui s'était emparée du pays. Des arbres squelettiques griffaient le ciel, leurs branches nues et cassantes. L'air était saturé de l'odeur nauséabonde de la mort et de la décomposition. Il n'était pas seul dans sa souffrance. La sécheresse avait déplacé d'innombrables familles, les forçant à prendre les routes impitoyables à la recherche de nourriture. Il avait croisé leurs silhouettes squelettiques au cours de son voyage, leurs yeux caves de désespoir, leurs corps ravagés par la faim et la soif. La vue de leur souffrance reflétait la sienne. Un rappel constant de la précarité de la vie dans cette contrée impitoyable. Le danger guettait à chaque recoin de ce monde ravagé. La sécheresse n'avait pas seulement engendré la faim et la soif, mais avait aussi éveillé une obscurité dans le cœur des hommes. Les temps désespérés exigeaient des mesures désespérées, et Ning Kuei avait appris durement cette leçon. Il avait échappé à des groupes de charognards, leurs yeux brillants d'avarice alors qu'ils convoitaient ses maigres possessions. Il avait été témoin de la brutalité de bandits, s'attaquant aux faibles et aux vulnérables avec une indifférence glaçante. Il avait échappé à leurs griffes grâce à un mélange de ruse et de chance pure. Il savait que sa petite taille et son apparence innocente désarmaient souvent ses poursuivants, lui permettant de se fondre dans l'ombre, de devenir invisible. Mais il était également conscient que sa chance ne tiendrait pas éternellement. Il devait se fier à son instinct, aux leçons de survie apprises dans le creuset de sa fuite. Malgré les horreurs dont il avait été témoin, une lueur de résistance brûlait dans la poitrine de Ning Kuei. Il refusait de céder au désespoir, s'accrochant à l'espoir qui se trouvait au-delà de l'horizon. Il puisait sa force dans le souvenir de ses parents, leur amour étant un phare dans les ténèbres qui l'envahissaient. Il survivrait, pour eux, pour la vie qui leur avait été volée trop tôt. Il était devenu un expert en matière de survie, ses yeux perçants repérant les plantes comestibles au milieu de la désolation. Il rationnait son eau avec soin, chaque gorgée étant un bien précieux dans ce monde aride. Il apprit à lire les signes de la terre, à trouver un abri contre le soleil brûlant et le vent mordant. La survie était devenue son unique but, chaque lever de soleil une victoire contre des obstacles insurmontables. Le soleil amorçait sa descente, projetant de longues ombres sur le paysage désolé. Ning Kuei se dirigea en titubant vers un amas de rochers, cherchant un répit face à la chaleur implacable. Alors qu'il s'approchait, un son ténu parvint à ses oreilles. Le cri d'un bébé, faible et plaintif, porté par le vent. Son cœur se mit à battre la chamade, un mélange d'espoir et de crainte. Il s'approcha prudemment du son, la main serrant le couteau accroché à sa ceinture. Il contourna un gros rocher et se figea, le souffle coupé. Devant lui se trouvait une scène d'horreur inimaginable. Plusieurs corps, les visages figés dans des cris éternels, gisaient sur le sol.
Leurs vêtements étaient déchirés, leurs membres tordus dans des angles innommables. Ils avaient été massacrés par des animaux sauvages. Le regard de Ning que balaya le carnage, son estomac se nouant à cette vision. Et puis il la vit. Au milieu du carnage, blotti dans le creux du bras d'une femme morte, se trouvait un bébé. Ses cris, bien que faibles, étaient emplis d'une volonté désespérée de vivre. Elle était minuscule, sa peau couverte de poussière et de crasse, mais ses yeux brillaient d'une étincelle de vie qui perçait le désespoir ambiant. Une vague d'empathie submergea Ning-Ki, effaçant les derniers vestiges de peur. Il s'agenouilla près de l'enfant, son propre passé traumatisant s'effaçant devant une telle vulnérabilité. Il la souleva doucement, son toucher étonnamment tendre pour quelqu'un qui avait connu tant de difficultés. En la serrant contre lui, il ressentit une vague de protection, une responsabilité de protéger cette vie fragile des horreurs du monde. Il la mettrait en sécurité, se jura-t-il, même si cela devait lui coûter la vie.